Hello, hello guys. Tuhin Joven te in koi hung pui tauvin. Hi, hi, chilang Joven to mama. Hi guys. Hi, hi viewers. Chilang a hin Noah le mama jong ka pui kit tauvin. Tuni hi keiho Chavang Kut manga ka che diu ahitai. Jorhat a um ho jouse ka ga rok diu ahitai, guys. Chi kei to Elia. Kum khat le lha li. Hi guys, kei le Elia, Elia le mama. Tua hi Chavang Kut ka manna diu hall lang ka hin jot diu ahitai. Joven to Noah to Elia hi tuni rok diu. Chavang Kut amanna masatna pen diu ahitai. Hello guys, amun chu ka lhung tauve, hilai hi ahin. Chu khu loinu cho chang che, Noah teni nu cha. Nom se le. Mi ho jong hung hung tauvin. Elia thanop dan dan cha. Ti sung hi di dan he, guys. Zubeen lim jong na koi ve. Sam hon ngai ngai sam he mai. Sung koi tai. Ahoi thei dan u. Na pon di hung lhung e. Hi, hi. Lin tai a. Na smile thei dan dan chu lom lom mai hui han chu hai a. Yeah, guys. Hello guys, ka lhung tauve. Mi jong ahung um pan pan tan. Mun jong nom se le. As. Elia cha cha. Noah to. Tin, ama atao dai phat le, dai la oina, Chavang Kut jing lungpi. Chi boncha vaisa diu hin tin, hiche la kichai phat le, lemna thusei le, lemna thusei na le, kiminlahna a ding, phalmang dinga Pu L Jaokhong Khongsai, Kinneipa President, Kuki Welfare Association, Jorhat Area. Oina Nu Nengkoi Singsina kona la vangchai lai ngai kit diu hin tin. Aman la hin sa, chai phat le, Jinja um houlimna hung hin tin, Jinja um houlimna chai phat le, dai la oina la ngai, la sa um kit ding tin, Pu Maolo Chongloi hin ahi. Aman la hin sa chai phat le, Jingun houlimna hung hin tin, Jingun houlimna kichai le, Lomlam, Jorhat Nute a pat Lomlam, phet ding tin. Tua hi chief guest ding pa hung ahitan, ama jana hi mipi ka din u ahitai. Thum lei lei a chu tiu hi. Sim chu mo. Tua hi functional president pu in chu tin hi. Abana, chief guest pu, thum lei la chom le, ante. Ave ka eu te na. Okay. Lili, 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 lili. Aja thei nai koi, thum vei chom te. Lili, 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 lili. Lili, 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 lili. Okay, tun mipi bol ding utin. Lunglut tah in kipa tah in sakho and we all raise and sing together. This is the Tawang Kut song. We'll sing with joy and happiness. Thangvahna pe uhitin. Nikho pha, nikho hoitah imu uvin. Mi tamtah in tuni nikho hi eiho igam lang uva chun mang thei tapouvin. Assam gam a vang chun government in recognize eibolpeh jeh un, chuti eipeh jeh un, tarik 1 ni chun muntina Assam sunga imang sausau uvin. Eihon vang nikho chun imang thei tapouvin. Tuni hin Pathen phatsah in mi hijat hi kisuto uvin. Hitabang ipu ipa chondan, amaho festival, i custom, i identity u jahcha lou hela, kicha lou hela, hiche Jorhat muna hi podoh thei a eikoi Pathen thangvah uhitin. National Assembly Assam President ahin, ahung kilhonpi Ma'am. Oh, kipa umin, Ma'am Kholun Songput. Ama hi tunia dinga jing tulai le ahin, koi chom ahipon, imi isa ahin, Lieutenant Colonel Pu Jangkholun. Chule ahin lhonpi ho, koi koi nahung uvam? Oh. Atam uve. Golaghat ho chunga kipa thu isei uvin. Amaho lou ahin akipha thei pon. Thil kibol. Chula jong hepa. Area sunga na kitong jouse amaho ahin eiphatpi jing jing uvin. Amaho chunga kipa thu isei uvin. Area dinga, eiho dinga Jinja um ahin, guest of honor, Assistant Professor, Debraj Roy College, Golaghat. Ahin lhonpi, aloinu, inche te hung ni to le phante. Nu Nengboi, la, vahchoi la gei tah iga sah pi David, ama chunga vel a, kipa thu iga sei uvin ahi. Hi guys. Tua hi first session kichai ahin. Tua hi second session a dinga kigong pan tauve. Nung langa khu, chapang, fashion show bol ding ho, nute hon asah u ahin. Kei jong kachanu toh kakipu tan. First session chu, mi nei chin tia kisadoh nana ahin, tua hi second session a pa vang hin kachanu kapo puma hi kahin sah mai thei ahi. Kakipu lhon ta e, keini nu cha. Tua hi second session a dinga kigotna. Nute hon achate ho gu pan tauve. Kap lele ta ding e. Acha, Lungdei chu Kom traditional dress na kilop dan. Na pon tho thei ve, ipi ipi jong hi na bol khom ui tam. Na khao thei vang ka. Atamjo thu ngeina le chai tauvin tua hi entertainment session, entertainment bol diu ahi. Chief guest pan sei banga chu tunia bol lou chu ipi ham? Bol lou. Tunia bol lou chu bol lou na. Chuchu ahin, phat tamjo hi office kai ho jong office a stress puma office a kai u, pressure tamtah toh, sa lunggimna nei u, additional liabilities nei tamtah nei u mo chu na. Bank a tamtah nei u hin, sa le dang dang ho jong bat nei jong tam u hin, bat nei ho tuni bat ho i hei mil ding u. Na, alou le insunga pressure nei ho na pressure ho i hei mil ding u tunia i rok diu hin, nomtah a hin thei chana, nomtah a second session hi man ding ahi. Jesu sot tah in kigin u hin tua hi, phat chomcha i nei sung uva hi, phat a, kipah tah a, iboncha a thanom tah a ipan khom cheh diu va chu kan ti u hin, ipi le host nu hin, program kimanchah ding dan chu phong le kipah inte. Mite in, your culture and your tradition is your identity ati bangin, tunin eiho jong, eiho dinga, init nom diu, hiche, kut iman ni nikho uva hi, ibol thei chan u. Chate ahin, nute, pate ahin. Tu hi lomona ko te, lomona kichai chai le, chapang ho, kids ramp walk. Amaho ginchat hung dingin ihin sauve. Golaghat. One, two, three. One, two, three. Tunia bol lou chu. Electric um lou chu ben to kisi hon la sa pe. Na, Mama Lin to, Elia. Second session, chai vang vang tai. Kap ka jing te pa, guys. Hey, biscuit dang ni. Isu ni na. Program na toi khai. Program na toi khai. Zo cha. Kipah uve. Ha, na hoi dan o. Hello guys, tua hi program kichai a, an kane u ahin na. Kibui behseh in tua hi an ne chai a, vlog kahin bol pen ahin. Elia le ama neo te ho. Arok the jing uve. Ama lin jong umin. Anu ho. Anu te ho. Guys, tuni Jorhat a Chavang Kut kaman na vlog hin ve jouse. Pa thu kahin sei. Next vlog teng le kimuto kit tau hite. Bye bye.